utawi maksude ngreksa sunah iku tahsilu rutbatil iktisori ngasilake derajat nyendek minhu saking al-kalam bimu'taqodin kelawan perkara kang den yakini muhtasorin kang ringkes wa utai mu'taqod muhtasor iku al-qadru kira-kirane kalam ilmu kalam alladzi auratnahu kang nekake ingsun ing qadru bi kitabi qawaidil aqaid ing dalem kitab qawaidil aqaid min jumlati hadzal kitabi saking golongane iki kitab wal iktisadu utawi gawe tengah-tengah fi ing dalem kalam iku ma perkara ya bluhu kang tumeka apa maqadra mi'ati waraqatin ing kira-kirane 100 lembar wa utawi ma ya blu qadra ki waraqat mi'ati waraqatin iku alladzi kitab auratnahu kang nekake ingsun ing alladzi fi kitabil iktisad ing dalam kitab al-iktisad bil iktiqad kemarin bahwa tujuan ilmu kalam, ilmu tauhid ini adalah untuk menjaga iktikad keyakinan suatu yang diyakini yang diriwayatkan dari ulama Ahlussunnah wal Jamaah, dari para ulama salafus sholeh. Nah, di sini ada standar minimalnya. Ya. Standar minimalnya sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Ghazali dalam kaidah-kaidah akidah dari kitab ini. Kalau yang umum ya aqaid 50 itu. Ya, jadi standar minimal seorang dalam ilmu kalam ya aqaid 50 aqidatul awam. Itu standar minimal. Ingin meningkat lagi tengah-tengah ya, seperti dalam kitab Al-Iqtisad fil Iktiqad karya Imam Ghazali ataupun Kifayatul apa itu kitab akidah kira-kira 100 halaman Kifayatul Awam ya. Kalau lebih mudah lagi karya Said Muhammad Qul hadhihi sabil dengan Jawahirul Kalam itu kan ya, termasuk ya masih di bawah tengah-tengah ya, masih yang ringkas. Umul Barohin itu lebih sulit karena pendekatan filsafat, pendekatan mantiki. Para ulama kalam memakai pendekatan filsafat karena memang yang dihadapi pada saat itu oleh ulama Ahlussunnah wal Jamaah orang-orang yang ahli dalam filsafat, orang-orang Mu'tazilah, rasionalis yang punya akidah-akidah yang
nyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sehingga pendekatannya pendekatan filsafat. Jadi dibutuhkan pendekatan itu hanya kacamata, perspektif saja. Wayah tajulan hajat sapa mukallaf utawa wong abet ilahi maring kalam limunau boroti muktadiin maring bantahan wong kang ahli bid'ah wa mu'aradhati bid'atihi lan melawani bid'ahe mubtadi bima kelawan perkara yufsiduha kang rusak apa ma ing bid'ah wa yungzi'uha lan ngilangake apa ma ing bid'ah angkol bil ami saking atine pira-pira wong kang bodho wong awam. Ini kewajiban para ulama, para kiai, para santri ketika akidah masyarakat digerogoti dengan hal-hal yang nyimpang dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Wajib ya untuk memaparkan argumen-argumen, dalil-dalil secara nakal dari Al-Quran hadis, secara rasional ya harus dipaparkan sesuai dengan kebutuhan. Ya enggak semuanya wajib itu fardu kifayah, sehingga orang awam enggak perlu mempelajari itu, enggak perlu menyusun buku wong awam. Wa dzalika utai pertilane mengkono alladzi auratna fi kitabil iktisad. Wa dzalika utai pertilane mengkono munadharati muktadiin ikulah yang fa'u ora manfaati apa dzalik ilah. Sebentar. Wa dzalika ta pertilane mengkono alladzi auratnahu fi kitabil iktisad fil i'tiqad. Iku layang fau ora manfaati apa dalik ila ma'al awam yang ing dalam sartane pira-pira awam qabla istidati ta'assubihim ing dalam sadurunge bangete tumancepe awam. Jadi ta'assub fanatik buta itu ya penyakit yang sulit obatnya. Karena kadung fanatik buta dipaparkan kitab apapun ya, kitab Iktisad bil I'tiqad, kitab-kitab karya Ahlussunnah wal Jamaah ini ya sulit, kadung fanatik buta. Wa amal muqtadi anapun utawi wong kang ahli bid'ah bada ayalama ing dalem sawuse yen to ngerti sapa muktadi minal jadali saking ilmu para padu walau syai'an senajan anane jadal iku swiji-wiji yasiron kang kidik wa amma faqallama moko iku kidik temen yang fau manfaati mau ing dalam sartane muktati opal kalam ilmu kalam. Orang ahli bid'ah, ahli debat ini juga sulit untuk menerima dalil-dalil yang jelas, ini sulit ya, apalagi fanatik buta. Fa'inaka moko sak temene sira iku in afhamtahu lamun ngalahake sira ing muktadi lam yatruk maka ora tinggal sapa muktadi madhabau ing madhabi muktadi wa ahalalan klegerake sapa muktadi bil qasuri kelawan
apes saking jawab ala nafsihi ngatasi awake muktadi. Wa qadara lan ngira-ngiraake sapa muktadi ana inda ghairi ing sak temene iku ana sandinge liyane muktadi jawaban jawab. Wa ta muktadi ku ajizun kang apes anu saking jawab. Ya. Jadi ketika diajak diskusi, dialog, paparkan dalil-dalil yang jelas terkait dengan penyimpangannya karena sudah kadung fanatik buta, ya, padahal sudah tidak mampu untuk menolak kembali paparan dalil-dalil yang jelas. Ini tetap ngeyel saja, sehingga punya anggapan, ya, bahwa tetap masih ada jawaban entah di gurunya atau di temannya, ya, padahal dianya adalah sudah lemah, nggak mampu. Wa inna manta angin pestine utawi sira iku mulabisun wong kang bawur ale ngatasé muktadi bikuwatil mujadalati kelawan kuwate para patu. Wa mal amyana pun utawi wong kang awam iku ida suri baing dalem nalikane den engokake sapa awam anil haqi saking etekot kang bener binau ijadalin kelawan wernane para patu. Yumkinu moko kongang opo ayurota yen to balekake sapa awam ilahi maring al-haq bimisli kelawan padane nau ijadalin, ya. Ada orang awam ketika kena virus, ya, penyimpangan dari etikot yang hak, ini biasanya mudah untuk dikembalikan. Kalau memang enggak kena penyakit fanatik buta, ta'assub. Jadi fanatik buta itu menjadi hijab, ya, hijab bagi orang awam, bagi orang yang alim untuk menerima suatu yang hak. Itu karena ayastada qabla ayastada yang dalam sadurunge yen to banget apa atas subuh fanatik ta'assub fanatik utawa basane wong biye ngewuh lil ahwa'i maring piro-piro bid'ah utawa kekarepane hawa nafsu. Faida stada moko ing dalem nalikane banget apa ta'assubuhum fanatike utawa ngewuh-ngewuhe awam waqa'a moko tumiba walya supekot minus saking awam, ya, fanatik ta'assub, fanatik buta ini sulit untuk dikembalikan kepada suatu yang hak. Ngeyel wis keliru ngeyel. Penyakit ngeyel karena fanatik buta ini sulit obatnya. Ide ta'assubu krono utawi ta'assub ngewuh fanatik buta iku sababun sebab yurasihu kang nancepake apa sebab al-aqaida ing pira-pira akidah pinukusi ing dalem pira-pira ati. Karena ta'assub fanatik buta ngewuh tadi merupakan sababiyah yang menancapkan keyakinan meskipun keyakinan tadi nyimpang di dalam hati seorang. Pokoknya, ya kan, itu andalannya pokoknya itu ta'assub. Mestinya apa? Mestinya orang itu ya objektif,
menerima kebenaran, menerima suatu yang hak, datangnya dari siapa saja. Wa huwa utawi ta'assub iku min afatil ulama'i, saking ponco boyone ulama, asu ikang ala kelakuane. Bahkan kok seorang ulama terkena penyakit fanatik buta, ini juga menjadi indikator ulama tadi masuk dalam kategori ulama su, ulama yang buruk kelakuannya. Fainau moko satemene ulama su iku yubalihuna banget-bangetake sapa ulama su bita'asubing dalem ta'asub ngewuh-ngewuh utawa fanatik buta lil haqqi maring nglairake perkara kang hak, wayang guruna lan padha ningali sapa ulama su ilal mukhalifina maring pira-pira kang nulayani bi ainis diroin istira kenlawan peninggal ngino-ngino wal istiqori lan gremehake, ngino-ngino gremehake, menghina ya. Indikator ulama su apa? Mereka fanatik buta untuk dalih ya, dalih menegakkan kebenaran. Dalihnya terus dia melihat orang yang berbeda dengan pandangan yang meremehkan, yang menghina. Nah ini ya nggak boleh. Karena melihat orang dengan istirok, dengan istiqor, dengan pandangan yang menghina, meremehkan, merendahkan orang lain, menandakan apa? Hatinya terkena penyakit ujub, takabur, merasa hebat, akhirnya meremehkan orang yang lain. Itulah takabur, itulah sombong namanya. Jadi ulama su itu ulama yang sombong, yang melihat orang yang beda dipandang rendah, dipandang hina. Nggak melihat apa perbedaan, nggak melihat bahwa yang dilihat adalah umatnya Nabi Muhammad, sama-sama makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggak melihat itu, sudah lupa, sudah terkena hijab takabur. Patambai sumoko tangi minhum saking opo ada wang ngaku bil mukafaati kelawan bales. Minum saking wa fatambai sumoko tangi minum saking mukhalifin opo ada wa ngaku bil mukafati kelawan bales, wal muqabalati lan bandingi, wal muamalati lan nglakokake utawa gawe kasar, wa tatawafaru lan dadi sempurna apa bawa isu pira-pira perkara kang bangkitake utawa motivasine mukhalifin ala tolabi nusratil batil, ing atase nyupre nulungi perkara kang batil. Wayak walan kuat apa gordum sejane mukhalifin pitamasuki ing dalam tetanggenan bima kelawan bid'ah nusibu kang den nusibu kang den bangsake sapa mukhalifin ilai maring ma, walau ja'u lan lamun teka sapa ulama su minjani bilut saking arah-arah ngalusi warahmati lan welas wa nusilan ngarepake bagus bil khalwati ing dalem persepen
la fi ma'radi ta'assubi ora ing dalem nggon mentokake fanatik ngewo-ngewo wa tahkiri lan ngino-ngino lan jahu moko yakti bejo utawa ya berhasil najah sukses sapa mukhalifin fihi ing dalem janibil lutfi ya. Jadi meskipun kita mengajak untuk kembali kepada sesuatu yang hak ya, ini tetap teknik cara mengajaknya, cara dialognya, cara berdebatnya ini juga dengan harus dilakukan dengan akhlakul karimah, memandang lawan dengan kelembutan, dengan penuh kasih sayang, dengan motivasi yang kuat ingin ya, menginginkan kebaikan dari orang yang berbeda tadi. Kalau caranya keliru ya, ini kita nanti akan tergolong ulama masuk. Caranya keliru tadi itu dengan meremehkan, menghina, merendahkan ya, apalagi sampai melaknat dan sebagainya. Ini akhirnya orang yang diajak itu semakin berani ya, semakin berani dalam berupaya untuk membela kebatilan yang ia pegang. Itu karena gara-gara cara dialog, cara nyampaikan, cara mengajaknya tidak diiringi, tidak dituntun, tidak bimbing dengan akhlakul karimah, dengan adab. Walakin lama kana tetapi ning dalem ari kalane ana bal jahu pangkat iku layak umuran junu menengi apa jah ila bil istidbai angin kelawan tenut menungso walau apa itu wala yastamilu lan ora amrih condong lan ora amrih nyondongake al atba'a ing pira-pira wala yastamilu lan ora amrih nyondongake al atba'a ing pira-pira atine wong kang anut apa mislu ta'asubi padane fanatik walakni lan laknati wasyatmi lan miswi lil khusumi maring pira-pira musuh itakhadhu maka padha ngalap sapa ulama atasuba ing ta'asub fanatik adatahum ing ngadatane ulama wa alatahum lan alate ulama wa samuhu lan ngarani sapa ulama ing ta'asub dzabban ing nolak bid'ah anidini saking agama wa nadhalan lan nolak anil muslimina lan nolak bid'ah anil muslimina saking pira-pira muslim wa bilani ku ing dalem ta'assub adatuhum ittakhadhu ittikhad at-ta'assub adatahum ala tahqiqi ngatasé sak nyatane halakul khalqi utawi rusake makhluk
wa rusukhul bid'ati lan tumancepe bid'ah bin nufusi ing dalem pira-pira ati. Jadi pentingnya akhlakul karimah, pentingnya etika dalam penyampaian, dalam mengajak kebaikan, dalam berdebat, dalam berdiskusi, supaya orang yang diajak untuk kembali kebaikan itu tidak semakin menjadi-jadi. Karena kalau keliru caranya, ini nanti justru halakul khalq ya, menjadi berpotensi kerusakannya orang yang diajak bid'ahnya semakin tumancep gara-gara keliru teknik mengajaknya, teknik debatnya, teknik diskusinya keliru. Makanya dalam Al-Quran wajadilhum billati hiya ahsan ya, kalau terpaksa harus debat ya silakan debat, tapi dengan cara alati ya ahsan, dengan cara yang lebih baik, tidak sekedar baik, tidak sekedar benar, tidak, dengan cara yang lebih baik. Alati ya ahsan apa ya, dengan cara-cara yang diliputi dengan tadi itu pandangan, dimulai dari pandangan memandangnya dengan penuh kelembutan kasih sayang, ditoto niatnya untuk tujuan memang mengharapkan kebaikan. Ad-dinun nasihat, agama itu adalah nasihat, mengharapkan kebaikan, ingin semuanya jadi baik dan seterusnya. Wa amal khilafiyat wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji.